tu máme napis Vexlak, Bovra Prahu a tu máme dvoch architektov. A pýtal som sa ich, architekt, študuješ architektúru? Hej, ale nie som architekt. No ešte nie, lebo neštuduješ. Ani nebudem. A čo si? Lebo je Vexlak. Dobre, a vy, počkaj, tu sa skúsim. Chlapci majú videl, a čo máte spoločne s architektúrou? Čo máte spoločne? Čiže nič nemáte spoločne s architektúrou? Nie, ani náhodou. A tak on hovorí, že máte. Ja, oni to prišli víno vypiť. Bývame v architektúre, každý býva. Keď nie spoločne. Drinking wine only, they are not architects. OK, I'm joking. Čiže len na víno prišli, hej? Jasné, aj na ponču. So I have to ask here. Čau. Exlak. A ty, jak som prebral, zabudú. No tak to bolo ako, že ten Vexlak, to je kelner. To si nemyslím, že to bolo veľký kelner. Nie, to ja mám interviu s ľuďmi, čo tu boli. Ja som dneska prišiel natočiť, lebo večer som bol, nebolo svetlo, dnes som prišiel natočiť ten záber ešte za dňa a už tam není. To bolo spíš, že som proti Babišovi. Aj to už proti Babišovi, všetko? Myslím si, že jo. Jar, leto, jesen, zima. Ale to bolo proti Babišovi, aj to bolo jar, leto, zima. Viete, keď som rozhodol, čo vadilo komunistom? Jar, leto, jesen, zima. Dobre. Takže aj toto bolo proti Babišovi, hej, ten nápis. Ja si myslím, že asi jo, ale... A môžu to dať na internet? Asi sa to dá vstáhnout. Môžu dať na internet. Dobrý deň. Vy ste z tejto galerie, prosím vás? Tu bol včera taký nápis, Vexlak, Bovra, Prahu. Kam to zmizlo? Tu bol taký nápis, modrý. On to nebol včera. Ja som to včera nebol. A kde, máte tu nejaké šéfa? Je tu nejaký šéf váš? Teď tady není, keď šel na jídlo. Tak prídem neskôr tedy, hej? Lebo ja som to prišiel natočiť, lebo ja som to včera točil večer a bolo to nefarebné. A to bolo modré, tak som chcel natočiť modrom a už neviem, kde zmizol. A tu pán hovorí vedľa, že to vraj bolo proti Babišovi. Že Vexlak je Babiš. A Vexlak bol kelner, nie? Babiš, tak Babiš byl agent. Ale pozor, natáčam si. Môžem si natáčať? Neviem, no fakt som prišiel. Včera som si dal vysvetliť, že čo je ten Vexlak. Bolo mi vysvetlené, že to je kelner. No a tak dneska som prišiel dotočiť záber, lebo to bolo modré a ja na zábere to mám tmavé. Kaj, poznáš tam tých ľudí tam? Spýtam sa ich. Chce skúšiť? Hej. Roda skúšiť. OK. Roda. Páni, prepáčte, môžem vás vyrušiť na chvíľku? Chcem sa spýtať, natáčam si to. Tu som sa pýtal kolegov, vedľa, že čo to je ten... To oni nevedeli, a oni vlastne nie sú architekti, lebo oni sa tu len na víno prišli. Viete mi vysvetliť, čo to znamená ten nápis? To je autentický transparent, který vzniknul na protest, když se boural hotel Praha. Ano. Tak ho vlastně spolek, který tehdy vystupoval proti bourání hotelu Praha, tak demonstroval před hotelem, rozvinul transparent a Vexlak je tam jako... Petr Kellner, to je ten najbohatší Čech, hej? Ano. A Bourá Prahu je tím míněnou Bourá jako hotel Prahu, ale zároveň i jako v přeneseně, že vlastně nebyl vliv na to, aby tak důležitý dům v Praze jako vlastně někdo zachránil. Takže... Dobre, já jsem byl teraz nedávno v Tate galerii v Londýně a tam jsem viděl, že on má dokonca most tam jménom, manželka po něm pomenované. Takže on zřejmě i něco stává. Ale k tejto story, ja som bol také starý, že on ponúkol, že môžu si kúpiť tú Prahu, ten hotel, nekúpili ju, alebo ako to bolo? To myslím, že byla taková nabídka, ktorá nebyla reálna, že to proste... No už je to zbúrané, hej, ten hotel je zbúrané, ale pokiaľ ja vím, ja som sa v tom hoteli raz bol, on bol veľmi neefektívny, ten sa nevynašal, nezarábal. To není úplne pravda. Není úplne? Že to byly takový trošku skreslený čísla, není to úplne pravda, že by nevydelával. Ale jak tá story skončila, pretože tam podozrievali, že on tam chce budovať nejakú... Tá story je hlavne o tom, že on má vedle toho hotel vilu. No viem, že on si vyčistil zahradu, vypratal si zahradu. A řekl, že to bude veřejný park a nakonec vlastně to veřejný park dneska není. Je to a co prostě... tam má být teda jako reálně? No dneska je to oplocený a je to prostě soukromý pozemek. A neříkalo se jednou dobu, že tam chtěl přestěhovat Open Gate. Prostě, jako... A že tam, nebo že tam bys jako dole v té spodní části. Že tam měla být Open Gate. Dobrá, a vy jste architekti? Jo. A není lepší architektovi být kamarátom s takým kelnerom, jako proti němu bojovat? Dnes je dobré, protože architektura je drahý spas, ne? Ja sa nepýtam, ja to provokujem trošku, lebo robím teraz taký jeden projekt v storočnici Československa, už vlastne 101. A tu sa pýta ľudia, Vexlak nevedeli, tak tí dva ja nevedeli, lebo to boli na víno tu. Vy ste architekti, hej? Čiže ja mám tomu rozumieť, Vexlak je kelner. Áno.
A je to dobový? To je autentický transparent, který při těch protestech tam rozvinuli jako v té bráně hotelu ještě výstav. A teraz kelner něco stává v Prahe? Přispěl na nějakou stavbu na něco? Myslím, že to je hlavní místej, ty jeho aktivity. Já jsem byl před 10 rokmi v Tate a tam jsem viděl taký nápis Velký kelner s manželkou Donory boli tej príspevku. A teraz jsem ju hľadal a ten nápis už tam nebol, ale už tam bol most. Čiže sú dva, celé tieto sú spojené. Čiže on v podstate sponzorstvu vonku postupuje. Ako. Dobre, takže Prahe nič neprispieva. Myslím, že ne. A to je škoda. Ale já nejsem jako levicový aktivista, já to říkám jako prostě, že pokud dělám biznis jako ve své vlastní zemi, tak to se tak jako patří, že ten oligarcha je Babiš, že vlastně té společnosti zároveň je co. A proč není kelner oligarcha? Tak protože nemá, může být, ale Babiš už pronikl do té politiky, kelner tam jako fyzicky není. Nebo je, ale přes někoho jiného. A počul jsem, že dneska Babiša znovu obvinili, hej? A to znovu stáhnu a půjde se obvinit už len ruku a nohu, hej? Lebo teraz už bez manželky. Po každém obvinění bude méně, hej? A na šiesté obvinění, a já se chcem spýtať provokativně, vysloveně. Vy byste si zobrali dneska v České republice nějaký úver od štátu? Lebo já otvorím noviny a čítam sprenevrené tie peniaze, zažalovali nějakých autorů filmu. Že premarnili peniaze, samé žaloby. Ja by som si ako podnikateľ nezobral nejaký úver v Českej republike. Lebo vy závisíte od toho, že kto sa nejak zobudí ráno a jak to posúdi nezávisle a každú pivu až... No ale oni nie sú. Ale jsou, a jako tady to bylo prostě jako jasně jako snaha ty pravidla obejít jako v jeho případě. Já si myslím, že naopak, už by to mali rozhodnout, že to 6 roků, který ho otravuju. Tak pokud je dotace pro malý a střední podnik, tak si to nemůže vzít prostě Agrofert. To všechno rozumím, ale není to vyřešené, to 6 roků, já o tom hovorím. Jo. Já o něho štíle, já nevím, či to ukradlo, nebo neukradlo, ale jak to znovu a teraz už bez manželky. Jak mu to prokázat. No dobré, ale vám to nerobí zle prostředě. Vy sa nebudete zobrať úver na film? Alebo na hocičo? Keď príde nejaký, posúdi vám nejaký človek mimo vášho rajónu, keď sa porúša pravidla všetky, aby dostali človeka. To nejde o to, že či Babiš... Když sa človek tých pravidel, ktorí sú nastavení, drží, tak si to... What you can see up. What is it information? What is it manipulation? When young people came here and you... Yes, true, there is written. But it seems like they don't have a photo. No, you have photo here. So we put it. Come here. Thank you. Misinformation or not full information. It looks like they don't have a photo. On this photo you can see what you can see up. What is it information? What is it manipulation? And when young people came here and you... Yes, true. It seems like they don't have a photo. Dobrý, já bych se potřeboval něco. Tu včera byl taký nápis, Keller. Vexlak, Bůra, Prahu, taký modrý. No. A já jsem včera urobil interview, tu jsme oni vysvětli, že to je Paul Kellner. A dneska jsem přišel dotočit ten modrý záber, aby jsem viděl. Já nevím. Kam zmizel? No to je pryč, to my jsme měli na včerejší, že máme výstavu nahoře. A tu ten dolný, co robil v restauraci, on tudy, že to byl na Babiš, že Kellner, že to je ten Vexlak, že to je Babiš. Ne, to ne, nebylo to na Babiši. Kdo sundával tenhle Praha, hotel Praha? To si dělal Kellner. Hej, lebo má to zaujíma, lebo to konečně jsem vyšel odvahu. To byl Kellner. Ale my jsme vonku, na verejnom městě. To byl Kellner tady toho. No a kdo to dal dole, ten nápis modrý? To jsme my sundali, že to je exponát k výstavě. A vnitř ho můžeme teda najít? No,
Není tady, to si odvezli, domů. Na kde je výstava teraz? Co? Kde je výstava? No tak je tam ten nápis, bo já ho chcem natočit. A kde je ten nápis? Já nevím, tam si ho někam odvezli a kde je. No já pátrám po něm, lebo bol jako prejavom odvahy, čo ma včera šoklo, tak jsem spadl z noh. A to dlho nevydržala ta odvaha. No ale keď je happening, tak to musí byť, ak to bol železný. Ja som práve im hovoril, či není lepšie s kelnerom byť za dobré, ako na ňu útočiť. Čo? No hľadám ten nápis, lebo ho chcem natočiť, lebo oni mi tvrdili, že to je autentické. A tam, keď používali, nebol modrý. To nebol autentický záber. Plagát. Lebo tam, keď sa pozriete na fotku, tam není modrý ten plagát. Tak dajte mi kontakt na nich, ja sa chcem spýtať, lebo sa mi páči, ten konečne dobrý slogan som videl v Prahe a zmizol hneď za 2 hodiny. No. Uvidel som aj taký film teraz o Jakešovi, že mal poslať do prdele tanky a že neposlal, že to je problém Jakeša. Že stačilo ich poslať do prdele. Ešte taký film točil Menzel, kde hypnozou sa chcel zastaviť tanky. Ten ešte zrandu dostal. Stupoval. A ten mu hovoril, mali ste postať tanky do prdele. On to teda ozaj mali. Neviem, prečo to neurobili.